i bang tew ze, sam ne rang le, prevention is better than cure, de lesi kane se rang. Anui hereu tew neu ze, hereu ki tat pe sua, hereu tew neu mera pe chiam, anui dage bam kua ra lei, chi kua ra lei, chi kua. Pa rimba za, sam rimba ne, anui deilumang ge zei la, tinghiebe tew si dige, temai chiak kai da. Mai chiak kaibe ze, tinghiebe tew mera, tinghiebe tew mera hangge ne kai da. Iga, tinghiebe tew gai ne, nra ze zai ne, kering dai ze na, reu ki tat kai, za, i lei lei tew ra na, chida chuk sang lei se kau. Ne, tinghiebe chiak kaibe za, mi pum da tew neu mak kelo, kai mi, kai ze, mi ne, kehei zun ne lu ga, chi ze, mi ne, teleu mi ze, mi ne, nra tew neube wangchang mak. Chi ne, prevention is better than cure. Mi ne teleu ntua nibe za, teleu ze reu ki tat ze, i lei leube pak rua, reu ki gene blood test te lei, doctor ki i chu pui rua che sua, mi ne nra mera hangge teleu ntua lau, se kau. Chi ze pam chi singbe za, pa rimba, anui, chuna, anui nra di wang kau du ma, anui midung ga sang di wang kau du ma, zai, anui hereu sang di wang kau du ma. Leusu du, anui hera ning ge lung lu, hera kezui ge lung lu, hera chu peluansang chi sa, chi lu, anui peluansang ne, anui hera Tingwang chu, anui peu Tingwang chu, mi kang tew lu ze, anui nai Tingwang ze, anui bam kat kai bam gum ze, anui pe pung lu pak lu, anui misui ze, mak dei peirei ge kahereube bam, wang dei peirei, kedei peirei di da ze, kahereube ramme, hera sam cham chamme, mi dak le wang, seu chang gu, leusu du, Tingwang mâ tew, mâ leine tewchipeu la lei be chi lu, anui chi lu ze, anui dage mi lung di bam ne. Ai, suangka, anui ki pei lu, namai ndui lung pei da. Anui hera zi ziegene lungzeu ne tew lu ze, kingbe ga ze. Mâ leine kehung kanggiabe gene dei peirei nai ra hang, seu ze, anui herui se, anui ne kanumme se ge ne, chigum ze, mai, mâ pe pi bang, aige kiname nra lei wang kau ma, hereu lei wang kau ma. Leusu du, anui, pe zai ibe gene ngua chu ra, ane, hera su chi ra hangge, mai kane du, ngua hebin la kau. Mâ chim ne rang dige. Nangnui name chu, lesi ketei rai sa du, kehung kanggiabe mpui, hera chu chi ra, hera chu kelum mak zai ketei rai lau sa du. Ga, anui name, ana tat rai dime, anui suage, chingme bau na ramme. Hera lam sie chi ma, kelum mak lam sie chi ma, hengeu tew lam sie chi ma, kehung kanggia lam sie chi ma, school ki kai ne, school ki ge kaibe, lesi a chi da, kane, pepeu nai. Pa na lei ne hedau dau lak, lesi a chi ne, nukri tew lu pepeu telup ma, pa telup le pepeu hang pei lak se ramme bam kau. Ne, kehung kanggiabe ne ketei rai lau pe ki bang tew ze se kau. Ana, mi ki ga pepeu, nai pe na, pepeu du, pe na du lesi chi da, pepeu ne, school admission tewbe de, pepeu lesi, ma pepeu du lesi chi da, pe na lesi chi da, kane, pepeu nai pe na de, ngua dau lak si, kagei ne, se ki lei bam kau. Hega, chi de tewbe se ga, kehung kanggiabe, zai kakellumme sie ge nguai rai mak pei ge. Pe na lei telup tew lu kelai la le, kane pepeu nai pe na hedau mak kai lei le. Dei peirei ge milung wangchang lei ga le. Ane, hera lei pe si a mak se. Hega, tube ge, kehung kanggiam ne ketei rai lau. Zai, kelum rabe zai ne ketei rai lau se. Chuna aige mi kiname chu nangnui ne, ngua aibe ziegene, kelum makbe zai ketei da, mi king de, keteibe da, hegua zeu tew ramme ketei da, aize, lesi nai teri chak hang la ne, mai ne, apau, na, hedui ze bam bau ne, anui tingkum kum hai na, anui sua nzua ta di tap hang da ne, anui kanum de. Hega, anui kengaube, rachi lei ge ngau gu, zai, ra hingnam lei de, ngau sing ra hangge, pampui ge lo ge kai da, pampui ge nguai da, chibe ziegene, anui, ai lungsang dui tewbe ze, kekieme, dei peirei ma, haimena mpau re ga mak kau. Mi, aige lei wang la kau lei la. I lei lei wang ngau ra kau lei, pemui singbe ne, i sang lai lei lei, tat pa la kau lei la, chak pa la kau lei la sui. Ge, ibe ge tew ngau rabe ze, mi pau sia sui. Mi mui singbe ne, i lei, ngau ge nu, i nu ngau pat lei lei. Wang gai ra chang la, pe hi chak pa la. Kenu rang da, chak pa la pe du, pelui yang kau lei kau. Ana, mi kela pei ra du, crore rai lu ki du, chang kiang lei pei la kau. Kane, pelung ne, hera chu num lume, pelung ne kene pran si kau. Zai, aize i pei lu zai ne, ge kau lei, a hang, chuna a gu gene, a heu ra gene chak pat pe ze, Hena, i ne peipat ba, tak peipat ne kane, aize, a hangge kum kum mak lei chi lu ma, pei lei peipat hing kau kela lei da. Kane, kekime, kelaime kela lei pei se gu. Kekime kelaime, pehî lei chak pak lu, chak me Hera chu kelum ma lei pehî chak pak lu. Mai aige leine, hena Morton ge leine, Hera kam sum lei, kane, chak pa lakbe ne, dau lakbe ne, hena de, ai ting ting a rang, hena dei du, pau tan chak ti du, dau lak du peluang kau da. Dau buime nai dau lak pa, mi dage la da. Kanumme peranchi na, tingrui su du mi chu zu kereu gu, mi lung ne. Tingsie tew su du mi chu zu kereu gu, chak pa lak su du mi ta lei, sa bang ai lu ne, ai tew sa ne, Tingwang ne tew ba geu lei, i a ta sa ni za, Tingwang ne tew dai lei ze, mi ne kanumme peranchi na, mi ta lei ze sau lu wang da. Aige nangnui wang ziegene, mi suibe rasam sai da, nangnui mi ta lei na, mi kining de da, wang lei wang zi ki wang huang ni, aige mi ta tew lei na plan tew da, leu su du, chi de tewbe ze, ai, sau aibe ze, gi kan tew ku de leibe anui chî mi ra ai de. Aine, anui ke, leisi kune, to have a healthy baby is from healthy mother at pregnant 9 months. Anui, mi name, kampungbe ting ge, mi pumsak i dige, mi puimi mi pumsak i dige, mi name du i de lungkeu lei. Chigene pe pumsak i chu de, teleu suai ne i lei. Ka chigum ze, anui chuna aige, mi name ramme, chu teleu mi suai ne, dei peirei, ching hang lei de, ai, mâ ibe wangchang kau. Aine, dorum lei da. Anui pe pibang, aine, ai ni, aige, madam lu lupui ne pibang tew ze, namai, raka tew kam na, kane, raka tew lu de, kau chui ge, heleu la mei, kau chui ge, tuai la mei, kau chui ge, hingde la mei, mi du chi mak sui, lu lupui ne kau, kau la, che tew da, tew da, aize tew ze, ra mbau lei de, lu lupui tew ketai dei, pa ne rabe chi mak sui, kuak pa mak ka sui, baksua rei ne sui. Lu lupui tew, tew ka chi ku mei ge, baksua ne, ma baksua rei bam ni ge, hingde bau, tew pa bau ze baksua rei bam ni, kia mak ke, namai anui lungsang di ge le, pei lua i kia lia bi da. Page 78 re ni. 77. Chige, nangnui, himai chak ge lungsang di tew mai. Lu lupui ne, aba pei lau, bei de kepei sara, pe cheu pe, ripai ma, ritheme, ribai pa kum ta ne. Chigene, rakam ramme, hangsam ma, lei di de, merang gu kali de, rithan gu kali de, cheu sui. Hangsam bau nei di sui. Chine, pie, pie ge, leu, ma, hingde bau ke, rakam leu bau ke, ma, hingde bau ke. Page 76 ma. 76 ke, samdum suk pe ge la. Anui, rakame, kelum ki ge, Tingwang su tobe le tew de, heleu tew ze, heba kepei ta wi lei, rau chi chak la sui. Chi de rau mbau de chi ma. Anui ma ning mau be, he. Rau mbau de chi ma. Heba kepei be, lu lupui ne rai be, lu lupui hingde kum sui. Ega, bakso ge hingde bau rei, rei, rei lu de, raka tew na, hatuai chi ma, raka tew na, peleu chi ma, raka tew na, anui aigene, tat mau lei, tat chang ma, tat mau mak ke, tat chang mak ke lei, chine, lu lupui ne teibe ze, anui a, kahezua kau pa ne, hingde pung pa pui lei du mak ka, anui nria kanang lei. Lu lupui ne kacheu da. Anui tew ma dau lak lei, anui aide keme ma dau lak lei, nri sang meibe zene, pa dage. Kanumme dage Hera wang gu lei, kanumme dage Hera kelua sang e ngua dau lei se, pa dage lei Hera ngua da di kau. Anui ne kaheube tak ge, anui ne chipat tak ge. Pa ne nnum ze pelai kai bi ziegene, pa dage Hera ngua te di bi de. Pa herui peranchibe ziegene. Pa kanangbe dage, ma, pa tâtewbe ge Tingwang ngua da di kau. Chibe ziegene, anui a misui de. Kane, kekime sa kanchiam da bam gu. Kane, haimena, dei pere lungge, mi pau karga mak ka sui. Ibe chu lei sia hang ning ai. Sia chu lei ibe hang ning ai sui. Mi pau sia mak che sui. Sia mi pau pau da. Leu su du, anui, raka hingde ge, pibang tat chu ra nga aigene, na lungsang di gene, aine, i ne chi makbe nang ne ra da, nang chi makbe i ne ra da, aine, anui, ka ka chu, i ne rang aibe ze, downline system mak sui, i kela ya, a gu downline pe ku mak sui. Nang gu downline du ma i lei de. Downline system mak sui, i di nei de, pe ku ma, mi du di nei ma, kane, anui rakame ta, apau ze, ta pu mak ka, anui nta su lak leibe ne, anui lungsang di te ne, nria lei sui de. Anui development hang kau ma, mâ da da ba business se downline system na nu bam da. Ai, lu lupui lei de. Hare ku sa na, kane, kelai pat kau. Anui Zeliangrongme gu, ranipui ne, hingde, same peibe, anui teilung ma, hingteng ka rang da. Nggeuki, nggeuki, luabe geu ge, kau nrui ne sak lai, ge, sung ke, ngkie zai ne, nggeuki gau, nang dai zeu ge kum lau. Achua, i a sung git bamme, mi sa mai se sui. Sung, ngkie zai ne, ga, sung ma ngkie zai ne, Rangge, achu a mi sang ma lei, hengeu ki ne rang. Nang â ngai mak pei da sui. Chine ka ba sui, chine ziemmena ramme, nang hereu mak pei da, nang chu ziemmena châ mak sui. Mai, Heraka â tew nia de, kane lu pui ra chang sui. Pa kua hang du ga da, pa ran hang du ga da, pa zei ge lei zei chu ta da, aige, ai ni, hiampung nui su lei rehei chu da, rehei chu ta da. Leu su du, kedeireime hang, kehungme tâtewbe ziegene, kilung kang lei hereu zu du ga. Kedeirei ge, herasam bam ne rang ne, herasam ne rang ne. Nang hang yibe tâ nang kang hang tew lau, se sui. Kehungme tâtew lau, zaine, nang hang â Tingwang ne teleu lei, se sui. Hega, a lu lu pui, kedei pereime, Zeliangrongme, Herakame chu kehungme tâtew de, pepum, pemetpat de tewbe su du, kilung kang du, hereu la de gai, ngau se ga lei su du, hereu, be dau, ma, dau lak zu be ga lei. Ai ni, hiampung lei rang di loi la, mi, age leine, mi kina lei, leu, da tew ne ma, kiang lamui, anui kina sua i lamui, pe si lei anui kina sua lei i lamui, pa reheime le peling da, kane, deireime chu hungme ziegene, Hera hingna ngau lau da, Hera ne ngau da bei lau da, chine. Kat-kat chu kehungme tâtewbe ze, mi ne ni ba, mi ram hang pei lei se kane, mi hang peibe ria lei sebe anui ni sia da, aige, lungsangdui ge, anui, pehî nsumai dibe, pehî herumai dibe, hang ning mak ze, anui, pe gie bam ku lei, dena gie ku lei, dechum gie ku lei, bine anui, mi lung ne numai ki lei ne nung sua ra lei. Ega, nuram ze, pe pi bang ne i chu mak ka, anui, pangpua ne i lei de, hingbang pua pe ma ga kau sumai lei, di, hingche tew lai rui kau. Ene, pe pi bang ne ana, anui, nia prep la sui, napoine sui. Aine, Herakame leader ku mak sui, napoine sui, ne, pe pi bang ne i su ra. Kane, Heraka leader tew ba, hangkia ne leader tew ku ram kau. Mâ ketei mak chu ku ni kau. Anui lei ni ne. Hangkia ne, zina sie chi lu, hangkia ne heleu lei peu. Mai aige mi kinam sua lei heleu chi mak ku ram chang, leader, ui, sak ni sia mak kau. Chide, penui ne pungkua bei zene, anui le pi bang tew ze, teleu zun, penui ne, nram ma, tew pa kai bei da, zai, penui ne sap dang bei da, penui kezui ne anui, tewmi tew chu rangge, penui bakang ne anui, tewmi tew chu rangge, anui ning rangge. Nggi gu lei che ku mak kau. Kane sam ne ni, nggi ra hang ni lei di kau. Anui, Herakame chu tei tu rang kuai, kuai ne, napoine chu teleu chu ra. Ui ma, ching ne ne Heraka tew sui, ai ga, anui Heraka, keching kane tew chu rangge, anui, na lungsang ge, tew chu da. Chibe ziegene, ana, keching tew chu ne, ching ane i a bau, anui ne kanumbe he, i ching ane i a namai kau. Ga, anui haimena lungsangdui lei de. Mi napeume ram chu lei, kuai lei, ai ni, mipuime ramme, mi kiname ramme, mi sime ramme, mi napeu ramme wang mak ni. Wa, kua da. Ga, lungsangdui, anui ge rang da, lungsangdui ge, pei luage. Pengim da, peumi ne. Mpuimi lei de, pengim kam de le, kelak hang, kelak ke hang a. Pengim da, leu su du. Kedei peirei se ge mpeumi ne, hezie, di da di ga, mpuimi ne nri ram su du, mpuimi kanribe gu mpeumi ne, keu hiam chi kau, anui kum kemi na mi la sia ma, i ne, mpuimi lei de, tew ra mpeumi ne, hangna tew sam ra de, hangna pau ra lu de, gari, bicycle, motorcycle, pi gua kena ngua e, tat kami sui. Pi gua kena pi ngge sen na tat mak sui. Tigа, i de le, nangnui ne, mipuime ram ne, misime ram ne, hepuime ram ne wang du, i da le su du, pi gua kena ngua, ngua le nrui a te, nrui ngua le nia. Ne, nangnui wang ne, in te da, kat kena kena, mai ba sui tew pung a sui, anui, duai lem ka sui i ba tew pung ne. Kat kena kena, kena ne chum tew kak de le. Le su du, ai sua ki kelua ra ne te le. Haimena, mipuime, mipeume ramme su le, wang ke lei, mi kina ram su le, mi wang mak sai lang ai du. Aige hera mak sua ge bam ka le ga, anui, daulak zube, simpau du, ki ma, ai, kam zinam ramme du, anui dage, kakap gau ramme, Tingwang gu ngua da mak kau. Mai, anui lungsangdui, aige, ai, mipeume ram, mipuime ram, anui, team tew lu ze, da tew ne ki a kelumai be ziegene, success, pe ngam ngau lu ramme, tew ne ram du, i di ram du. Leu lei ze, i gum ze, lungkeu ne, lungkeu nsia ni kau. Kau chei ga kelum lum ne i sua ma. Leu su du keduai ramme, kam zinam ramme za, anui, team pan numme ranchi gene, anui ne tewchi kau mak keng, anui ne nnum lu ze, kangzang sam lu ze, anui mui ge kakai lau, ra da kiam bi ziegene, tew ne ram du pelane, i ram du bam lei. Ga, anui misuibe tak, anui kannumme dage hera la lei, kannumme dage hera ngua da bam lei se de, anui ne, kannumme luigum ne, wangchang ramme bam lei. Ga, misuibe ziegene, Hera katew lu ze, mi lungring, Hera katew lu ze, hege, ngang a ngang mak kane, Hera katew lu ze, mi sie chai mi lu sui, Hera katew lu na, mi pau karaga bau de, anui lung lu ze, anui misui ne, tatew te, taibe te te mak ne, anui sua rang ne. Sa lei san ti da, sa lei da, chang sa ne, hi lei sam bam ne, hana, hena i mâ sai ba, i ne kama tew da, i sai ge, ning kedai lu mak ziegene ze, bung mena ne tew lu ning ai zi, mâ sai ziegene, sa nsia ni ram du bam, sa nzei mak ram du bam, sa mau sa mi leine, nangnui ne lune da, anui peu Tingwang ne lune da, ze, nâlangbe ge, nangnui benai anui peu Tingwang ne lune, haimena perei kei.